chini Tipra Motha no hamjagwi, ideology no hamjagwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi chini Tipra Motha no ideology no hamjagwi phainai rok chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha no ideology no hamjagwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Hambai yapharo puilano print media rokno. Chwng saimankha, din din joto thango aswkno chini Tipra Motha eba khe Bubagrani ideology no hamjagwi turuk turuk chini Tipra Motha o happainai kwbangma no phaio. Hwnkhe mo haino chini 7 nong Demsora Kuchusora ni bisingo khopjak, chini Saidasora ward number 3 o. Je agi BJP khlai tongnai, chini phayungno khlaio, borom gwnang Biswakarma Debbarma, tei chini yong Ananto Debbarma ni bisingo bongni je nok, nukhung tini chini Tipra Mothani ideology no hamjagwi chumui baksa tini simi samung tangnai hinwi phaikha. Borok ek family no kao, hwnkhe ek family o borok char poribar, char, five person tongo, five voters. Chini oro phai manjakha chini 7 nong Demsora Kuchusora ni Honorable MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma sir, mohai khlai chini oro ward ni dignitaries tongo, chini borom gwnang Bejo Kumar Debbarma, tei borom gwnang chini Porimol Debbarma, mohai khlai kwbangma chini je Tipra Mothani je warriors rok oro phai manjakha. Potigrai YTF, Potigrai block ni YTF ni president Suman Debbarma borom gwnang bobo tongo, tei kwbangma tongo. Hambai. Ang to prai no khwla, ang onek no ni CPM bo khwlai kha, nini prai nini Congress bo khwlai kha, TUG bo khwlai kha, khwlai nai ani oro kono sating maya. Mane bobai sating maya. Kai ani nok phaibo maya. Jeta tabo je nok mamani. Abo kha nokbar kotor bo Bangla ni nok manmai mani. Nini tabo ang phaiya man phaiya tabo ang nini BJP ni bo maya ko CPM ni mankha 1 bosor. 10 bosor mankha abo maya hiya. Heke tai ani asa je ang je tabo ang tabo tini BJP ni hoite. Ang tini ongkhoi phaioi. Tini ani bwsarokni bagwi ba ani hamnani bagwi ya. Ang dosa bai tongna hinoi ang tini simi mane ang bo support khlaimani kok. Ani bwsa wngthong, ani hibo bata maya. Kai ei koktwino ang tabuk chini aingsa sa phaika kai chwng tabuk nokno sai khwnama kok ang tini simi nok bai ang joy uttor rikha. Nini mung khai? Ananto.